Чухӑнлӑха чакарас тӗллевпе ҫитес 3 ҫулта республика хыснине федераци укҫисем ҫитмелле. Кашни ҫул 370 ытла миллион тенкӗ куҫарма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен чухӑнлӑх сӑлтавӗсене тӗпчеме тата чакарма суйласа илнӗ 21 регион йышне кӗнӗ. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Енри стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Раҫҫейри социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫ министерстви 21 тӑрӑхра халӑх мӗншӗн чухӑн пурӑннин сӑлтавне тишкерет. Ҫуклӑха юлнисен хисепне чакарассипе йӗркелемелли ӗҫсене хатӗрлет. Пилотлӑ регионсен йышне Чӑваш Республики те кӗрет. Ҫитес 3 ҫулта Чӑваш Ен хыснине миллиард ытларах тенкӗ ҫитмелле. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма каймалла. Социаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн юрлӑ пурӑнакансем 4 енпе енчӗке хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Патшалӑх ӗҫе вырнаҫтарнӑ чухне вӗсене ҫӑмӑллӑх кӳме палӑртать. Вӑй хума пуҫласан е вӗреннӗ чухне ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ 10,134 тенкӗ параҫҫӗ. Ку хушма укҫана ҫулталӑк таран илеҫҫӗ. Вӗреннишӗн е курссемшӗн тӳлеме 30 000 тенкӗ таран илме май пур. Унсӑр пуҫне 3 уйӑх таран тата 10 000 тенкӗ стипенди вырӑнне. Кун пек ҫынна стажировкӑна илекен организацие те ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсене те пулӑшу кӗтет. Комисси проект ӗҫне ырласан 250 000 тенкӗ таран ҫӑмӑллӑх укҫи парать. Анчах та усламҫӑ пулса сахалтан та 3 ҫул тӑрӑшмалла. Палӑртнӑ ҫултан сахалрах ӗҫлесен пулӑшу укҫине пӗтӗмӗшле каялла тавӑрмалла. Ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ ҫемьене 10 000 тенкӗ ытларах укҫа парса хавхалантарма пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ку ҫӑмӑллӑхпа ҫулталӑк таран ашшӗ е амӑшӗ ҫеҫ усӑ кураять. Пӗлтӗр Чӑваш Енре сахал тупӑшлӑ ҫемьесен шайӗ саккӑр тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш процентпа танлашнӑ. Социаллӑ контрактпа ӗҫлеме пуҫлани ҫак кӑтартӑва икӗ пин те ҫирӗм тӑваттӑмӗш ҫулччен икӗ хут чакарма май парать.